earth, all over the world, the universe. Good morning, good afternoon, good evening. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. May the Lord be with you and peace be with you all. Today again, mi nem na Alhaji Honorable Ibrahim Kemo Sesay. A kam fɔ kam set the record straight ɛn gi una accurate information as to wetin apin wit mi, mi os ɛn mi famili this past Monday. Reason being, there are so many audios going, making the rounds, some of them accurate, some inaccurate. And I think wi ɔlman deserve to know the truth. And I'm gonna tell you what happened exactly, accurately. Almost pipul we sabi mi no se ɛvri Thursday or Friday a go Port Loko for the weekend. This one was no exception. So a go Port Loko Friday. A bin de de Friday, Saturday. A fɔ kam bak Sunday. A nɔ bin ebul kam Sunday bikɔs dɛn bin gɛt a new occasion na Port Loko na mi compound we dɛn kɔl wetin bay live band-set show. Na in a se mi man dɛn go se, bɔt lɛ wi wach smɔl bifo wi go. By the time we realize, it was already late in the night. Na in a se, no, wetin apin? I'm not gonna travel tonight. Let me go tomorrow morning. So we slept in Port Loko. Then I have to come Monday morning. So grap na mɔnin. Actually, a nɔ bin gɛt natin fɔ it naw bikɔs usually mi sista de kuk fɔ mi na mɔnin we a go na Port Loko, aftanun we a go na Port Loko. So naw wi grap na mɔnin, wi wan kam, bɔt angri dɔn mɔna wi. So wi sɛn fɔ go bay kukri. A sɛn fɔ go bay kukri, fo plet kukri. Na in a gi 100,000 to wan wokman. I go bay fɔ wi fo plet kukri, kasada lif, swit wan o. So i briŋ am kam, wi de pan it. Mi, di tu man dɛn we a go wit, mi drayva, di man we go bay di kukri, ɛn wan wokman we dɛn kɔl Moses. A de pan it di kukri naw, na in fon kɔl kam na mi fon. A de pan it. A nɔ bin wan tek am bikɔs a de it. But it came several times, like two or three times. Na in a pik am ɔp. We a pik am ɔp, a yɛri the voice of mi security, one of my securities, we dɛn kɔl Gamo, na wan Mɛnde bɔy, one of mi security dɛn. Kɔl am Gamo. Na in a se, "Gamo, wetin de apin?" Bɔt yu no, in kin panik we i tɔk to mi. Yeah, a se, "Wetin apin?" "No, pa, dɛn dɔn kam. Dɛn dɔn kam, dɛn bɔku." A se, "Udat dɛn dɔn kam, ba?" I se, "Dɛn dɔn kam, dɛn gɛt gɔn dɛn." A se, "A." Na in a se, "Gi Michael di fon." But apparently he was outside the gate. So i nɔ go insay. Na in a gi Michael, the other security. A se, "Wetin apin?" I se, "Pa, no." Se i jɔs si bɔku motoka dɛn kam. Sojaman dɛn de kam dɔŋ, polisman dɛn de kam dɔŋ wit gɔn dɛn. Dɛn se dɛn want fɔ kam, dɛn fɔ kam sach fɔ yu, whatever. Na in a se, "E." Dɛn na in a se, "Wetin dɛn de kam fɔ?" Na in i se, dɛn se fɔ opin. A se, "Bɔt wi nɔ gri opin." Na in i se, "Well, don't open the gates." Na in a se, "Lɛ a tɔk to sɔmbɔdi ɛls." Na in wan mi niece kam, in nem Abiba Kemo Sesay. A se, "Bɔt wetin?" I se, "Ɔnkul, dɛn de ya o, dɛn bɔku, dɛn de all over the compound, dɛn skata, skata, skata di kɔmpawnd." Na in a se, "Lɛ a tɔk to wan." So luckily, one man took the phone to talk to me. Na in a se, "Good morning." I se, "Good morning." A se, "My name is Kemo Sesay." Na Kemo Sesay, Kemo Sesay. A se, "Na mi kɔmpawnd." I se, "Wetin yu kam du?" Na de i se in nem Mr. Obu Mosire. In kɔmɔt na Asset Commission. A se, "Wetin una want?" I se in kam fɔ kam investigate mi os, fɔ chɛk am awt, fɔ si. A se, "Wetin du?" I se, "Bikɔs na gɔvmɛnt prɔpati." A se, "E." A se, "Mr. Abu Mosire?" I se, "Yes, sir." A se, "I was once the Minister of Works, Housing and Infrastructure." Da tɛm de, Asset Commission de ɔnda mi. A se, "Is this house particularly in the asset register of Sierra Leone? National Asset Register, that means ɛni gɔvmɛnt prɔpati, i de na di buk we dɛn kɔl National Asset Register, under the control of the commissioner, supervision of the minister." A se, "I de de?" I de stɔm. A se, "Tɛl mi se i de de. A go mek una tek di os." Na in i se, "No, i nɔ de." Na in a se, "Okay, fine." Na in a se, "Wɛl, kɔmɔt na mi os." A se, "First of all, yes, tɛm de I was da os, dɛn bin go barricade am." A se, "But I stop them by sending documentary evidence fɔ sho se na mi gɛt am, legally owned by me." So at some point, dɛn withdraw di security kɔmɔt de. A put am, a se, and then also, a dɔn appeal. Di mata de na appeals court, they have not judged. A yɛri se judgment is going to come out in favour of the government, fɔ se dɛn gɛt di os. Lɛ a pripia misɛf. Na in i se, "No, pa, a nɔ ebul tɔk da wan de. A tink yu sabi mi." Na in a se, "Listen," a se, "if that's why you're in my house, una kɔmɔt na di os. A dɔn gɛt judgment yet. If yu anticipate judgment ɔ judgment nɔ kɔmɔt, wi nɔ sabi. I will know when I come to Freetown. Kɔmɔt na mi os." So na in a se, "Bɔt udat yu de wit?" Se in de wit sojaman dɛn, amiman dɛn ɛn polisman dɛn. Dɛn gɛt. A se, "Okay, lɛ a tɔk to the senior police officer." Then, of course, he handed over the phone to the senior police officer. Na in a se, "Good morning, my name is Honorable Kemo Sesay." A se, "Who am I speaking to?" I se, "No matter, i nɔ important." A se, "E." A se, "But my friend, this is uncivilized of you." A dɔn grit yu, a dɔn gi yu mi nem. Dɛn aks yu nem, a want udat yu tɔk to. Yu tɛl mi se yu nɔ impɔtant. A se, bɔt wetin impɔtant naw? Wetin kam na mi os? I se in de kam sach mi os. A se, you have a search warrant? Na i se, wɛl, in de kam sach mi os for security reasons. A se, well, get out of my compound. Don't go in my compound. A se, nɔ lɔk, nɔ opin di get. So na i fling di fon bak to di pikin. A se, dɛn se a man de? Na i se yɛs. A se, lɛ a tɔk to di senior man we de. A se, a wan kɔnɛl. Bɔt egen, i nɔ gi mi nɔmba. We a wan tɔk to am, i se i nɔ de in di mud fɔ tɔk to mi. Na a se, oke. A se, di tin we yu du, a se, una ɔl go insay di os, una lɛf dɛn. A se, dɛn de bang bang, dɛn de bang di os, dɛn de kik di os, dɛn de bang, I mean, di get. Bang bang di get, una opin, una opin. Na a se, una lɛf una do, una ɔl go insay. Na a tɔk to mi sista we de na big pas. Se, Alimatu, na i se, Alimatu kam, a se, lɛ ɔlman go insay os. Lɛ una lɔk unsɛf insay os. Lɛ dɛn du wetin dɛn want fɔ du. If dɛn wan brok di fɛns, lɛ dɛn brok di fɛns. If dɛn wan jomp, lɛ dɛn jomp. A se, we dɛn ɛnta, una kɔmɔt lɛf di os gi dɛn. A nɔ want no confrontation, nɔbɔdi nɔ gɛt wounded de. A se, a beg una, una kɔmɔt na di os, go insay. Dɛn dɛn ɔl go insay. In naw, Alimatu, Ami. A se, Ami? I se yɛs. A se, o, Zalika dɔn go skul? Na i se, a se, Gɔd tɛnki. This is a 10-year-old pikin we de klas 4. I dɔn go skul naw. Na a se, una ɔl go ɔp. Na gal pikin, smɔl gal pikin. Na dɛn ɔl go insay naw. Bɔt unfortunately, dɛn nɔ fala di kɔd. Dɛn go insay kɔmpawnd, dɛn nak, bam, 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 bam. Dɛn kik di rum. Se, so at some point, na de a tɛl dɛn se, don't attempt to open for them on your own. Lɛ dɛn brok kam insay as dɛn de kam, una de go na do, ɔ lɛ dɛn jomp kam insay, dɛn kam, una de go na do, una lɛf dɛn, gi dɛn di os. So dɛn de skata di kɔmpawnd, de go rawnd rawnd. But again, living with good neighbors is good o. Di pipul dɛn arawnd di kɔmpawnd, di eria naw, dɛn de fala dɛn na do. As dɛn de pas, dɛn de biɛn dɛn. We dɛn go biɛn dɛn, go biɛn dɛn, fala dɛn. So di ɔda bɔy dɛn de insay, yu gɛt Saidu Munu, Kemo, di Gamo, in de awtsay. Dɛn Michael, di ɔda sikyɔriti, dɛnsɛf de awtsay. As dɛn pas, dɛn pas insay. So dɛn wan si. Na a se, wetin una si? Bikɔs pa duya, dɛn dɔn kam trowe sɔntin insay ɛn gi trɔbul. So dɛn bin de biɛn dɛn awtsay ɛn insay. So first of all, a wan tɛl una tɛnki, di pipul in di neighborhood. Lɛ Gɔd blɛs una. That's good neighborhood. Dɛn pipul dɛn bak de arawnd de. So dɛn afta dat, na a kɔl bak. A se, wetin de apin? Can I speak to these guys? Na a se, plis, lɛ a tɔk to dɛn gay ya so. A se, so di bɔbɔ go bak. I se, wɛl, di pa se i wan tɔk to una bifo wi opin di get. A tink na in gi dɛn chans fɔ lɛ opin, bikɔs di bɔbɔ Gamo tɔk to dɛn in de. A se, na in gi dɛn chans fɔ, na i tek di fon bak. Na a se, Mr. Officer, i se, yɛs. A se, way yu kam? Yu gɛt warrant of arrest? I se, nɔ. I se, nɔ. A se, yu gɛt warrant of search warrant? I se, na IG na in sɛn. A se, na IG sɛn yu? Na i se, a se, oke. A se, well, I will talk to the IG in a very few minutes. Na a se, oke. So, but in any case, wans yu nɔ gɛt documentary evidence fɔ sho se yu fɔ kam official na mi os, dɛn nɔ go opin da get de. Lɛ a tɛl yu wan tin naw. So una du wetin una want fɔ du. So a lɛf de naw. Then I tried to call the IG, a nɔ gɛt am. Na a tɛl am, a se, lɛ a tɛl yu sɔntin. A se, una nɔ brok di fɛns. A se, una wet, a de kam, a de lɛf naw. A de kam naw frɔm Port Loko. A de kam mit una na di kɔmpawnd. From Port Loko to Freetown is 1 hour 30 minutes. A se, dɛn in 2 hours time, wi de awtsay, wi de na os. So a de kam. So na dɛn gi di bɔy pikin di fon. Na a tɛl dɛn se, una go insay, a de kam. E, wi fɔ sabi nɔmɔ naw. E, ɔnkul nɔ kam, brɔda nɔ kam, dɛn waya, dɛn gɛt gɔn dɛn, dɛn de kam kil yu. A se, e, a se nɔ, a se lɛ a tɛl una sɔntin. So dɛn, ɛn di wan we de fil se dɛn dɔn kil mi ɔ dɛn gɛt fɔ kil mi, bla, bla, bla. Mi, wallahi, billahi, tallah. Dɛn se, kullu nafsin zaikatul maut. Ɔlman we liv gɛt fɔ day. Ɛn na Gɔd gi di tɛm we i de day. A nɔ wɔri bɔt dɛt at ɔl. A se, ɛn fɔ mi, dɛn se, ɔlman gɛt in yon layf. Na sikyɔriti, na in na Gɔd. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Almighty Allah is my security. Hasbunallah wa ni'mal wakil. I'm not worried about security. Na a se a de kam, mi brɔda. If a gɛt atak, go ɔspitul. E, Kɔtɔ Chider, nɔ kam. Dɛn waya, di we wi si dɛn, di we dɛn. A se, nɔ, a de kam. Don't go. A se, a de kam. A se, wet ba. A nɔ kil pɔsin. A nɔ tif pɔsin. A nɔ lay pan pɔsin. I'm okay. I'm a Sierra Leonean. A de na ya so. A se, a de kam. If ɛnitin, lɛ a kam sɔrɛnda to dɛn. A se, but lisin. Usay polisman ɛn soja nɔ de na Salone naw? Usay dis na Port Loko, dɛn bɔku ɔl na ya so. Dɛn de na ya, bɔku polisman, bɔku sojaman, dɛn de na ya so. Dɛn ɔl dɔn kam na tɔŋ. So dɛn gɛt yunifɔm we yu nɔ sabi dɛnsɛf. Dɛn gɛt difrɛn difrɛn yunifɔm dɛn. Some of them are never officially officers. A tink na dɛn kamajɔ dɛn. Most of them nɔto real ɔfisa dɛn. Bikɔs we wi tɔk to dɛn, wi nɔ si dɛn dis way, nɔ a trained officer. A se so, I am on my way, I'm coming. And indeed I came, of course. A se dɛn bigin kɔl mi naw frɔm abrɔd, dis, dat, dat, yu oke, dis, dat, dat. Se a kam na Freetown. Na a kɔl. Dɛn wan yɔŋ man kɔl mi. Dɛn kɔl am Junior Silvanus. Kɔtɔ, usay yu de? A se a de kam. E, a se, luk, forget it, I'm on my way. So na a kam. On mi we fɔ kam naw, Na in a kɔl mi lɔya dɛn, a kɔl Nicholson Meldron, na in a kɔl Sigismond, na in a kɔl Almami, na in a kɔl Lansana Dumbuya. A nɔ gɛt Lansana. So a put dɛn on the alert. Apparently, Sigismond ɛn Almami, dɛn go na di kɔmpawnd. So naw, we a de kam naw, na in by the time a rich da os naw, a nɔ mit nɔbɔdi igen. Dɛn dɔn tɔn bak. So we a kam, na in a kɔl dɛn na pala, na in dɛn tɛl mi lɛk wetin a tɛl una so. Dɛn gi mi detail stories. Na in a se, "Oke, no prɔblɛm." Bay da tɛm de naw, mi big bɔy pikin, i de 15 ia ol, i de fɔm 6. Insɛf dɔn yɛri di nyuz naw, i dɔn kɔl. Di wan we kɔl biɛn, i de 11 years, i de fɔm 3. Insɛf dɔn yɛri, i dɔn kɔl mi naw. Di ɔda wan de klas 4. Dɛn dɔn bigin kɔl kɔl naw. Di ɔda wan sɛf, dɛn se fɔ tɔn bak na in os. In papa, dɛn dɔn go atak in papa. So a bin de bɛl bɛl dɛn, a de se, bɔt nɔto bɛl dɛn se, a tɔk tɔk tɔk, a se, a de provok dɛn. Na so a kin du. Dɛn, of course, mi wɛf kɔl frɔm abroad. "I'm nervous. What's going on? Babe, can you run away?" A se, "Usay mi de go ba?" A se, "A nɔ de go no say." So a bigin provok am fɔ lɛ i kam dɔŋ. Talk less of mi mɔda-in-law, aye. In yon, i de kɔl pas fiti fata, fiti fata. A se, "Luk, bikɔs mi pikin, bikɔs a gɛt mi pikin nem." A se, "I'm fine and good. Don't worry. I'm safe. I mean, I'm in Freetown as I speak to you." "Yu dɔn kam tɔn, tɔn bak, go yanda, go tray mi." A se, "Look, I'm going nowhere. Don't waste your time. I'm here." A se, "Duya." So a bigin provok dɛn. A se, a jɔs want lɛ dɛn kam dɔŋ. A se, mi gal pikin we de na London, na lɔya. Dɛn de kɔl yu fɔ kɔl. A se, "Luk, nɔ tɔk to mi lɔ o. Nɔ tɛl mi bɔt lɔ biznɛs." A se, "I'm fine. I'm in Freetown now." "Daddy, go." A se, "Look, go about your business. I'm cool. I'll call you back in next 2 hours." So na so a de nɔmɔ fɔ dam dam, dɛn nɔ dɔn panik, panik, panik. Bɔt dɛn, na in a tek di fon. A se, "Una gi mi tɛm." Na in a kɔl mi lɔya dɛn bak. Dɛn se, "Don't worry, we'll be there with you." So na in a kɔl di IG, a nɔ gɛt am. Na in a sɛn fɔ am tɛks mɛsej. A kin fɔwad am to una. Naw, a nɔ wan put dat, a nɔ de put am de. Anyways, wi go tɔk am sɔm ɔda tɛm. Na in a se, "Bo, a dɔn kam, mi layf de ɔnda trɛt. Dɛn dɔn kam vandalize mi os. Mi ayan mi get na ya. Di man, dɛn se polisman de, a nɔ kɔl." A sɛn di tɛks to am. He has not replied me as I speak to you. Then I call the DPP. He doesn't know about what's happening here. He said he get back to me. He said nobody get back to me. So this is what happened. And then after that, I slept here on the very Monday. I slept here yesterday. I went about business and I am not in hiding. And they have not come back to me. Of course, when they were going, Gamo and Michael, is going to say, wan ɔf dɛn tɔk se, "Una go rigrɛt am, we kam na nɛks de kam na ya, una go rigrɛt am." And in fact, dɛn kam bak tide. In fact, dɛn go mit am na Poloko, una se i go so. "Una go rigrɛt am." Na in a se, "Don't mind them. Na threat." A se, "I will not run away from Sierra Leone. I'm gonna be here." So I'm in Freetown. On the issue of pipul dɛn, media se di padi fɔ tɔk, di padi fɔ tɔk. Let me tell you something. Some people contacted me. Number one, there is one young man called Pope. I saw his missed call and I called him back. He talked to us, he listened. Na in a tɛl am wetin a tɛl una so. Di nɛks pɔsin we kɔl mi na Samura Kamara. Wɛl, apparently di padi bin de pan funeral. Dɛn bin de pan Ambassador John Gopee in funeral, I think so. So, lɛk las tɛm a dɔn bi so, i nɔ bin ivin no wetin de apin. Na mi tɛl am se na so so apin naw. But then I spoke to, Samura called me. Na in a kɔl, a se, "Osamu?" I se, "E, Oman, yu oke?" A se, "Well, look, I'm fine." Then a se, "No, no, no. It is true they came to the house, dɛn bang bang di get, this, that, that, tɔk tɔk, bɔku bɔku, kɔl threaten threaten, warrant of arrest, warrant of search, investigation, this, that, asset, everything nonsense." A se, "But I'm okay." Na in i se, "Okay, man, what about if I can't see you?" A se, "Okay, no problem, no worry, I'm cool." So dɛn pipul tɔk to mi. A se, "But then, I have two very close friends. Close, close friends, so dɛn dɔn kɔl mi o. Dɛn mek dɛn PA, dɛn kɔl mi. Ɛn a no di PA in nɔmba bikɔs normally, we yu gɛt big man padi, if yu wan gɛt am desperately, yu gɛt am, yu gɛt in PA, yu kɔl am, yu go tɛl am se di pa wan tɔk to yu." So I knew they were trying to know if, bɔt way yu nɔ tek nɔmba kɔl mi directly? Bikɔs Samura dɔn kɔl mi directly. What's gonna happen with you? So dat mek a dɔn tek dɛn PA, dɛn kɔl. A no wetin dɛn kɔl fɔ. Then later on, one of them called me to the direct line now. I sabi insɛf. A nɔ pik di kɔl. I'm not going to name names here. I don't want them to look finish. I don't want them to be, I don't want them to funny them. Bɔt a nɔ go nem dɛn nem. So that said, then again, social media, ɔlman de kɔl, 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 kɔl fɔ interview. No, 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 a nɔ de tɔk na interview. Again, a nɔ de laf bikɔs yu fɔni. A se, Cash Box, a de tɔk. A de tɔk. Bɔt a nɔ de tɔk ɔl tɛm. A dɔn gi grant interview to TPP, wetin ba, Common Grounds ba, Common Talk ba. Bikɔs a wan tɔk to dɛn Sunday, but I went to Port Loko. I disappoint them. So I'll speak to them in details about these issues. Okay? So I'll talk to you guys on Friday in the night on this matter. And I'll speak to them the fact about it. And I owe them an explanation on the tripartite and the toll gate. I'll do that again together now with this wire. So again, if a kam fɔ tɔk to una dis tɛm, a wan lɛ pipul dɛn no se I'm fine. I'm okay. Mama Salon, I'm okay. Dɛn nɔ vandalize di os. Na di get dɛn vandalize. Dɛn nɔ tek natin frɔm di os. Wi dɔn surveillance, wi dɔn chɛk ɛvritin. In fact, di domɔt we dɛn pwɛl, las domɔt, a dɔn fiks am. A dɔn kɔl wɛlda, dɛn dɔn kam fiks di lɔk bak, i dɔn wok bak. Di domɔt we dɛn brok, di hinges kɔmɔt pan am. A dɔn kɔl di kapɛnta, i dɔn kam fiks am. So, and everybody is safe and sound in the house. Nothing wrong. I'm cool, I'm fine. As I speak to you, di IG nɔ kɔl mi yet. As I speak to you, a nɔ gɛt no warrant, a nɔ gɛt no invitation. Lɛk, pikin bin de aks mi, did they call you for questioning? Bɔt in na lɔya biznɛs in England. A tɛl am se no, dɛn nɔ kɔl mi fɔ questioning fɔ natin. So I'm fine. Duya, a de beg una, lɛ ɔlman jɔs, wɛl, egen, a wan tɛl ɔlman tɛnki because there is so much concern. PV, telephone calls, WhatsApp messages, voice notes to me directly and publicly, a de rid dɛn. Particularly Imran T, biliv mi, a sabi yu vɔys. A mɛmba yu vɔys, a sabi yu. Again, the truth is that I was in Form 3, you are in Form 1. You are always outspoken. I know that for you. So yu nɔ chenj yet. Anyway, God bless you for the concern. Thank you very much. But it is what it is. I'm fine. Okay, and others we unable mɛmba, a yɛri bɔku bɔku voice notes. Are you safe? Are you this? There is one other young man, Didi Abu. I'm okay. I'm fine. Plɛnti ɔf una. And the family was very, very supportive. Of course, na kray dɛn de kray, dɛn de fred nɔmɔ. Hey, dis nɔ du ɛnitin, talk less of mi wɛf. I'm nervous. I'm panic. Can you travel to Guinea? I say, body, I beg. Can you go to this? Can I do this? Can we this? I say, I'm going nowhere. I'm here in Sierra Leone. Naw a tɛl am se, Hasbunallah wa ni'mal wakil. With Almighty Allah, I'm secured. A se, kullu nafsin zayikatul mawt. A se, ɔlman de day. Na Gɔd nɔ de tɛl we yu de day nɔmɔ. Nɔbɔdi nɔ de. Yu si yu biznɛs. Dis a tɛl yu, kɔmɔt da ples de. Dis ples nɔ sef. Dis tin, a se, luk dat. A se, luk, yu de go it kukri. Na in concern. A se, luk, I'm fine. So if a wan tɔk to una, a wan tɛl una se I'm okay. And wallahi, I'll speak to TPB. Ɛvritin bak kam on ground. A dɔn prɔmis dɛn se on Friday. Dɛn kɔl mi, de kɔl, kɔl, kɔl naw. I will not be able to talk again, Cashbox. Nɔto se a nɔ wan tɔk o, bɔt di wan we wan tɔk, dɛn bɔku. Dis redio, dis TV, I cannot speak to everybody. A nɔ go ebul tɔk to ɔlman. A de fred fɔ se a nɔ gɛt tɛm naw. Dɛn nɔ kam mek mi plaba egen. But I'm going to speak out on Friday with di wan we a bin dɔn prɔmis fɔ tɔk to, we a nɔ tɛl, a nɔ tɔk to, which is Bridge. So again, I will not be uncivilized like the policeman tɛl mi se i nɔ de tɔk to mi. Assalamu alaikum. I'll talk to you on Friday. Thank you very much. God bless.